Poisson des mots. Ô oh, poisson des mots, petit poisson des mots qui voyage dans les petits aquariums en série reliés les uns à la suite des autres. Selon l'alvéole que tu traverses, tu demeures, petit poisson des mots, le même petit poisson, mais tu changes l'éclat, la couleur et la forme de tes écailles ou même de ta robe tout entière. Ou tu modifies le mouvement de tes nageoires, sinon ton mouvement tout entier, tout en demeurant cependant le même petit poisson. Les visiteurs de cet alvéole-là, par exemple, lorsqu'ils passent devant la vitre et te voient voler dans l'eau, ne te captent pas dans ce pyjama-là. Alors tu mets un pyjama. Peut-être plus familier à leurs yeux, en y introduisant cependant dans les rayures colorées quelque éclat un peu étrange, mais néanmoins perceptible. Petit poisson des mots volant dans toutes ces eaux d'aquarium, il est un pyjama qui te ressemble encore plus que notre, plus que tous ces autres avec lesquels. Du vol, mais à la vue duquel les visiteurs qui se plaisent à suivre son mouvement en écharpe de nuages étirés ou déchirés et dansant dans l'eau ne sont pas nombreux. Petit poisson démon, c'est triste et vain de voler dans le pyjama qui te ressemble le mieux devant les visiteurs d'un aquarium se plaisant à nous suivre que les vols en éclats et couleurs qui les font toujours et sans cesse s'arrêter. Et c'est d'autant plus vain, d'autant plus triste, de voler dans ce pyjama-là, si l'aquarium est celui dans lequel tu as grandi, ou celui qui te rappelle d'où tu viens. Mais vole, vole tout de même, petit poisson démon